Lamsogo jotono ani channel omo tinini koktoma hingke fatehpur ni belai wana masingcha te kirima singcha koktoma kubui koktoma skidino je borok ni mang bilindo kui tongmani omo ni bomong hingke bikas tube hingke bini tamtam ongkha nongno sawai khanarinai 40 din ni bisingo 7 bar chibuk sukjak tei bini mango bo phai sapaika 9 bar sukpru hingke bono telang sinai jesukpano jespanai sidi tei bansiri mangalak matai atai hospital phan telang di doctor phan nai di amo hai saka hingke bo tam saka nongno sawai khnariwana poilao bo warjak mani hingke June mas ni 2 tarik bo apuru bisna thikai tongmani apuru bono wari kelangkha piaba bo apuru kunu sawai manya omo haino normal sing khana haino wari kelang khana eba dukumani phano wari kelang khana hinai hingke tei second hingke shonibar tei robbar omo hai lagatar no sugui tongkha pubono hingke 3 bar laikha 3 bar laimani furu hingke bini mango phai sabaika nonor ang 9 bar phai sukpaine o chibukta 9 bar sukpai puru hingke nang kathang tongglak nono telang sinai jat no hinai bo bini mango nokha hini saka atui sawai mani ulo hingke bobo kiri jagoi bini nok ni jaitu gusti aba bin ma bin baba je tongma jotono sawai khanari kapo poila furu war furu hingke bowan sukmani watini jora ba chibuk nogo hakpai hena yakong rok jak ting khana abagi war khana hinai hingke second furu ba haina haiwan suka bini yakong rok bephano thela nangai dukumanei war khana hinai hingke 3 bar war furu hingke bini imango phai sakpaika atei hinai 3 bar wari bini emango sapai mani ulo hingke bowan suka omo normalia obo kunule tongu hinai haina amjokna bagai bo haina tong naika hingke aburu niya gulo hingke bar warin tongu hingke 4 5 6 7 ama haike bari oi thangka hingke 7 bar war furu war bai mani ulo hingke bini din bo change tangkha po apuru Thursday ni dino war kha apuru hingke din bo change tangkha agi hingke Saturday Sunday apuru war mani hingke tabo hingke change bongi thangkha po ta jepuru 7 din war puru hingke tei wana ni sakang bo bini bukhawo jana phai thangpo mane saiman thangbo ta bin busago kun moksasuk saiman thangpo tabung no war phaisinai ano hingke apuru hingke no bo bini jaitu gusti bini ma baba songno sai ribayo sai riba mene ulo hingke no bono gat khai tongphai bayo puila ekni hoite 4 bar war puru hingke bo bin nogo no tongmani tarpore hingke bowan suka an nogo tongoi ang sebia nei tarpore hingke bini jaitu gusti bini kaka songoro thangka 2 bar hingke te ekbar puru hingke bini pi songoro thangka po hingke apuru bowan war kha 3 bar war puru je bono doctor phurungna talangmani apuru doctor ok bowan jagi bono saka bono oro gana gini phano ta tondi bini relative nya nogo ri rohodi hasalo abagoi atui hinai bo hasalo thangai tongoi kha puila war puru hingke bono bo o chibungno nogro kha bo bini nok ni ongkhoroi haino beraina thamani lama kinartei apur bono suk langmani kosom nokka haino second time mo war puru hingke haino hai tukui tongpuru apuru hingke tukui tomani pipe kinartei kosom bono warei kelang thaka po apuru kosom yaktuk jora lokpo hingke war kelang mani no hingke bo thangmai ang tongmani bono rom narka phia bini yak phele tui nangjak ni kunui bono rom slapui malia khari thangka ke bo je puru rom puru apuru yago bo bari kelang kha yakong bo war kha yago bo war kha hingke to tebo phekma hai tong sinai jibungni bis bugui bo phiogui mara hoka hingke norong no abono sanamo chongo last year tabuk to wati jora belai khunu chibuk akar ma jora bini abo to bini kapalo dogo tina tong naki batamo abo to saimia tobo kubui kok kengke hojak tongna nango bolongo thangbo chin borok to tabu mai borlayo bolong hugo thango baksa hingke to muya rok phailayo bolthumo haike chibuk belai no akoro abagui hojak ke tongna angbaidi amsungno sanamo jongo hingke ani video poilano hoite paithok jora nai tongma bagui belai khina hambai।